Тоҕус төгүл тоҕо Амма Аччыгыйа, иккис тоҕо Катялаах Люба сүрдээх доҕордуулар, ийэлэрэ буоллахтарына тоҕо эрэ сөбүлэспэттэр. Кыргыттар оскуолаҕа биир паартаҕа олороллор, бииргэ оонньууллар, ийэлэр суолга көрсүһэ түстэхтэринэ киэр хайысыһан ааһаллар. Биирдэ Люба улаханнык ыалдьан балыыһаҕа киирдэ. Катя доҕорун сүрдээхтик аһына сырытта. Күнүс паартатыгар соҕотоҕун олорон мэлдьи доҕорун саныыр, киэһэ утуйаары сытан кистээн ытыыр буолла. Кини улам сирэйэ кубарыйан, дьүдьэйэн барда. Биир киэһэ ийэтэ эттэ: «Катя-а, бу аҕыйах хонуктан бэттэх эн тоҕо эрэ дьүдьэйэн эрэҕин эбээт, ампаарга буочука муҥунан отон турар, онтон ылан бэйэҥ да сиэ, доҕотторгор да бэрсэ сырыт» Арай инньэ диирин кытта Люба ийэтэ киирэн кэллэ, улахан соһуйуу буолла, ийэлэр хаһан да сылдьыспат этилэр эбээт. Катя уруогун үөрэтэ олорон аргыый турда: «Дорооболорун», Люба ийэтэ саҥата суох турбахтаан баран эттэ: «Дьэ, мин эйиэхэ кыһалҕаттан кэллим, Ирина Егоровна. Оҕом улаханнык ыалдьан, балыыһаҕа сытар. Луохтуурдар отон үчүгэй буолуо этэ дииллэр. Миэхэ отонно бэрис эрэ» Кыһалыннаххына миигиттэн да син көрдөһөрдөөх буолар эбиккин дии, Василиса Ивановна, диэтэ Катя ийэтэ. Бэйэм туспар көрдөспөтүм, оҕом туһугар. Люба ийэтэ ытамньыйда уонна аргыый тахсан барда. Ол оҕону эмиэ да аһынабын, хайыах баҕайыбыный диэн ботугураабытынан ол-бу диэки көрбөхтөөн иһэн Катя ийэтэ соһуйа түстэ: «Хайа, бу ытыыгын дуо?» Остуолга умса туттан олорбут Катя ойон туран хараҕын уутун туора соттумахтаата уонна остуолга турар тимир миискэни сулбу тардан ылла да таһырдьа сүүрэн таҕыста: «Тоҕо таҕыстыҥ, Катя?» диэн ийэтэ кэнниттэн хаһыытыы хаалла. Онтон аан диэки одууласпытынан олорон долгуйбут куолаһынан ботугураан эттэ: «Окколорбут дьүһүннэрин даа, оттон биһиги улахаттар ардыгар итинник кэдэрги кэмэлдьилэнэн ылаахтыыбыт дии» Тоҕо таҕыста Катя?